দেখিবলৈ পাইছোঁ আপোনালোকে কিছু দল সংগঠনে সহযোগ হৈ কাৰ্বি আংলঙত ইয়াৰ এগেইনষ্টত মাত মাতি আহিছে। আজি আৰু আমি দেখিবলৈ পালোঁ যে ডিফু বজাৰ, মেইন বজাৰৰ Chekisi atum kosonsi long aret lo. Kosonsi laso patta abang approve pi-etlo lapen ding aret lo. Lasi alanglitum dak tangka sika isi hini ajoine pen alanglitum dak longle phelang abang chipibom. Pini laso keche kebi aso pini aphan pini longle kejor ajoine pen penap penap di komane a-ove atum ke aduk pen abek pen kangchir pen kalang kalang pen dia komane meni chesong nanglipo, komane meni arjap nanglipo. Lasi nas jasemet pet ke laso abang ke Diphu angkang piloma bepar ladak beha paklem nang, business paklem nang labang itum pothai ave. Sitame alanglitum dak Karbi Anglong kachari atum abang laso aputhak abang ke matha parsik si, matha parsik lang pame, chari pame si dak Diphu angkang piloma longle phelang abang ke patta kipi abang ington nangpo lapen patta kipi tang an tame hala abang ta cancel nangji pu abang si nelitum ahin kachini do. Non komane komane dak Manja along ta ajak arong do. Komane Diphu along business klem thedung do, dak Chiri ingkoi do, ladak itum rong pen longle pidik tame alongle abang abang chejor jor do pusi pu. Lasi nelitum lahai details abang enik bompo, lasi lahai aputhak abang ke council pen ta nelitum tokjir pen alo pale ikji, lasi alanglitum sami PGR VGR halaso kachesong bom angbong pen tame lahai ta apachun jadi aphan chuni grilo kali pulo. কৰি আছোঁ। আৰু নিশ্চয় তেনেকাই হ'ব, যোনটো নেকি আমাৰ নন ট্ৰাইবেল যিটো ট্ৰাইবেল লেণ্ড, আমাৰ কাৰ্বি লেণ্ড যোনটো যিমান নন ট্ৰাইবেলবিলাক যিটো মাটি কাঢ়ি লৈ আছে আৰু তেখেত যিটো পট্টা, নিজৰ নিজৰ পট্টা হেৰি তেখেতত পাই আছে, সেইটো নিশ্চয় আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু revenue officer, ARO আৰু মণ্ডল SK তেখেত যোগাযোগটো হ'বই, সেইটো নিশ্চয় গোটেই কাৰ্বি আংলং ৰাইজে এইটো জানে আৰু গম পায়। কিন্তু তেনেকা আমি দেখা নাই আৰু এইটো আমি ৱাৰ্ণিং দিছোঁ। চাৰ্কল অফিচাৰ কাৰ্বি আংলং যোনটো নেকি চাৰিটা তেনেকা circle officer office আছে, ডিফু চাৰ্কল আৰু চলনীয়াং চাৰ্কল আৰু ফলনী চাৰ্কল আৰু ডংকা চাৰ্কল। যদিহে তেনেকা যদি অফিচাৰ যিটো মণ্ডল SK যদিহে তেনেকা যদি তেনেকে, কি কয়, কাৰাপশ্যন যদি দেখি পায়, সেইটো নিশ্চয় ৰাইজে সেইটো বিচাৰ হ'ব লাগিব। আৰু আমি যিটো PGR VGR যিটো আন্দোলন যে কৰি আছে, এইটো গ্ৰুপ নিশ্চয় আমি তেনেকা ক্ষমা কৰিব নোৱাৰোঁ। Pet abang ke to Karbi Anglong along ke jasemet akemang vek abang ke PGR lapen VGR along eviction klem nangpo abang halasi akemang lo. He laso angbong mano langbom laso PGR VGR chesong hala ke athe pilo, sitame laso angbong abang ta nane nane ke mane Karbi Anglong sita Uttar Borbil along damlo, dak ta Karbi alongle abang cherai bor-idet longle PGR VGR ke hala ke aphi alam lo, lang Karbi alongle chadi chadi longle patta otdong otdong an tame longle abang cherai bor-idet lasonsi ong nak. Lasi laso ateng pensi lapu chedan chedan bomlo. Amat halaso angbong langlo, dak Diphu angkangpi along abang ta dak penang atum birta nangpilo, Manja along ta la ajak birta longlo, dak Diphu along ta birta longlo, dak ya Karbi Anglong along beha bepar nangkeklem aphan kevang. Non dak ilitum non abang jasemet pen itum dak last corner atheng sudak thedung thedung a businessman atum abang ladak abang ke longle kenam aron ave lapen longle nam un-e pu theklor chinilor puvoiphit pusitame ladak abang ke Karbi latum la tangka ajakong pen, tangka maha dokok ma laso tangka ajakong pen amat longle abang nam bor-idet, mane longle abang ke penang Diphu along abang ke longle namlo pusi karjulong. Amat laso abang ahokpet ke longle ke dak ke kenam nangji aron ave lapen nam longle pulote alanglitum kosonsi longle kenam longloklo. Lasi alanglitum ta nanglitum alongle ta jongsi longle kenam do pulote halaso longle ke abang lake patta abang ke cancel nangpo. Lapen anparta me non ke mo non phit pen ke lapuson longle kenam tangka ajakong abang chepharang de masi alangtum chini than longlo. Non nang nang pulote Diphu angkangpi along jongsi pini ilitum angkangpi pen na pini mane beha bepar ke tangka ajakong dokok mane Karbi atum jongsi lakh kep ni lakh ingkoi pideji. Laso ateng jongsi itum dak Diphu angkangpi along longle chejor laplo pen penap penap dike lake Diphu angkangpi ke Karbi alongri kalidetpo, bang keche alongri, alongri si nangmandetpo, lapen laso along abang jasemet pen itum birta long ladak theklong bomlo, ladak keche kebe atum dak bepar nangkeklem, ladak beha nangkeklem pen thedung thedung atum dak alongle phelang achiri kep chiri ingkoi achiri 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 chiri alongle kenam abang ke jasemet abang ke komane Karbi atum karchak dun atum kedo ajoine si hala abang ke keklem longpo birta ta neli nong nong nanglelo. Lasi non apor ke longle alam kehelo kapadu silo lapen longle alam kehelo karjap kapadu lapen kachesong padu isi akhei jat akhei punoi. Karbi Anglong det kali, nahok akhei det lapulote ma lake longle helo echethe arilo pu anuttin chechinilo. Lasi halaso along abang ke ahokpet ako ethela abang ke pini akehai Tuliram Ronghang aphan jasemet laso achatai pensi choningri ingtunglo. Lapen anparta me alanglitum la arni pen chinilor te pol action enedet ke. Mane akehai Tuliram Ronghang ladak pen pini ali longbom. Forest, dia khala dak circle office along. Circle office along keklem atum tame dak khelang der-ong chot non ta. Der-onglo. Lapen non pen jongsi chekhang thekhelang pulo tangte laso Karbi Anglong kevir ke lake non pini penap cholo penapdik pen ke lake Karbi Anglong kalidet pen bang keche alongri abangsi nangman chenampo laso abangke. Lasi laso along abang adai kedovek abangke SK, Mondol, ARO lapen EM in charge atum. Lasi alanglitum heklor chinilor aron ave pu chinilor kosonsi keklem bor-idet ma laso abang. Lasi laso abangke nelitum ahin pen abangke circle office along nelitum humri dam-ikji lapen laso alam klar abangke alangli abang nangchipi thek nangji. Kosonsi Karbi Anglong along abangke longle namon-e dak la law and order atum, judiciary system atum anta court pen anta pini Karbi Anglong alongle pulote nangchejok un-e set council aphan nangsanoi thak apor aphi anta court atum anta pini ke longle alam kiri atum nangchejok thekthe lake nangtum Karbi Anglong alam ki pu nanghot nangsanoi phak laso ajakong nangpidet puvoiphit pusitame pini kosonsi keche atum alongle abang nangman longdet titilo. Kosonsi patta longdet titilo. Lasi Karbi hijan angbong ke ilitum non apor abangke pini tokjir pen pini dharna kedo kali. Karbi angbong laso kacheplang laso kivi kachingsip nelitum ek jopar ni kachesong lok iduk kedo pen kangchir pen aduk pen abet pen tame lapu abangke tangka pensi longle kachojorlo. Tangka pensi bang aphi karjap dunlok pulote halaso abangke nelitum ke chepan ningding un-e lapen chechak un-elo. Hala jasemet pet abangke. Lapen pini nanglitum dak nangkahumri longle helang nani nam-o pusi nanglitum nangkahumri. Lapen nanglitum Karbi Anglong arat aphan paklang-ikji ma konatsi longle kenamlo alanglitum. Alanglitum pu abang pu ke ladak la glass corner atum nangchipu abangke nelitum alongle abangke do-e pusi kipu. Ta do-e pusi la abangke ajak alam abangke itum arjulo tame arsi dak Manja ta longni longthom bak do longle kenam pu ta itum arjulong. Dak la Diphu dak main town along kaname, longni longthom longle kenam pu ta arjulong ta laso longle konat abang la abangke itum klardak delang. Lasi komat abang pusi longle konatsi kenam ma, komatsi kejor ma lapen komatsi patta kipi ma halaso abangke klardak pen ingsaisi akehai Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong kachari CM akehai atum ta khei Karbi pudang netbor alanglitum ta kali pulo tangte alanglitum sakuri keklem vek aboring varsa alangtum ingthan suspension bilap nangji. Komatsi laso aron rek keklem ma. Karbi longle theklor chini vek pi longle pu chinilor aphi anta pini patta ke-issue bor-i kekroidun lapen tangka sika isi injun kachejor asai khi aphan abangke council penta asakuri ingthan nai kali pulote suspension oi binai lam klar abang ne komat Karbi dosi pi la-an pin ma. Nelitum pu Karbi atok ano Karbi nang kani kachesong mekri meklanglo. Pu abang longle kejorsi patta duplicate patta selam pilele konane pen klem pilele pen halaso abangke labang lo. Si jasemet pet alanglitum abangke dak rat pen ai thana ateng pen longpi longpho do pusi puta alanglitum abangke longle ave dak ladak kila kulat dobong dak kulat adung asapso lahelo pusi pu. Hala jasemet pet abangke. Ante jongsi labangso alongle dak anchot kaprek along ave pu pen nanglitum alongle do pu chinilor aphi pulote nanglitum kopi step lo ke anta? Kali jongsi alanglitum non abangke longle ave pusi pulo. Lasi jongsi kiri pen jongsi longle longlok pulote যদিহে আমি পাওঁ যে এতিয়া তেওঁলোকেতো কৈ আছে বা তেওঁলোকৰতো মাটি নাই বুলি সেইটোৱে কৈছে বা তেওঁলোকে টকাৰ ক্ষমতা লৈ পেলাই তেওঁলোকে মাটিখিনি তেওঁলোকে বা কিনা নাই বা মাটি নাই বুলি সেইটো কৈ আছে। যদিহে আমি মাটিখিনি পাওঁ বা বেদখলকাৰী হিচাপে বা বহিৰাগত মানুহে যদি একদম জোৰ টকাৰ ক্ষমতাত যদি তেওঁলোকে কাগজ পত্ৰই তেওঁলোকে যদি মিছলিড কৰি পেলাই বা মেনিপুলেট কৰি পেলাই যদি জোৰ জবৰদস্তি পাটাখিনি ওলাই লয়, সেইটো পাটাখিনি কেঞ্চেল কৰিব লাগিব। আৰু সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং বা তেওঁলোকৰ নেতৃত্বাধীন যিমানখিনি আছে আৰু যিমানখিনি চৰকাৰী কৰ্তৃপক্ষ যিমানখিনি আছে, সেইখিনি ক্ষেত্ৰত যিকেইজনে তাত মানে জড়িত হৈ আছে বা যোনে পাটা ইছ্যু কৰিছে, সেইখিনিত যাতে সেই চাকৰিয়ালসকলক যাতে কৰ্তৃপক্ষই এটা ছাছপেনশ্যন কৰে আৰু এই গোটেইখিনি পাটা আছে, সেইখিনি পাটা যাতে কেঞ্চেল কৰে, সেইটো আমি বিচাৰোঁ। Patta abang ingthan lap nangpo, lapen sai khi teman tame alanglitum ingsai nangji, lapen jongsi alanglitum alongle jongsi dokok pulote laso longle komatlo kejor, komatlo kejor, mentulo kenam, komat aphansi kejorlo lapen komatsi patta ka-issue masi patta kipi ma, hala abangke hala patta abang cancel lap nangji lapen keklem atum aphan ingsai vek nangji, lalo jasemet. হৈছে যে হয়, আচলতে কাৰ্বি আংলঙত PGR, VGR কথাটো লৈ পেলাই আচলতে ভূমিৰ এটা আন্দোলনখিনি আৰম্ভ হৈছিলে। কিন্তু এইখিনিত এতিয়া আমি দেখিছোঁ যে ভূমি অকল PGR, VGR এলেকাত তাত মানে বেদখলকাৰী থকা সেইটো নহয়, মানে কাৰ্বি আংলঙৰ ঠায়ে ঠায়ে বিভিন্ন ঠাইত বিভিন্ন এলেকাত তাত মানে বহিৰাগত মানুহ আহি পেলাই তাত দখল কৰি পেলাই গোটেইখিনি মাটি কাৰ্বিসকলৰ মাটি দখল কৰিছে। কোনোবাৰ টকাৰ ক্ষমতাত কোনোবাই কাৰ্বিসকলৰ মাটি দখল কৰিছে, য'ত নেকি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদ অৰ্থাৎ কাৰ্বি আংলঙত অনা অসমীয়াই বা অনা বহিৰাগত মানুহে ইয়াত আহি পেলাই গোটেইখিনি মাটি কিনা অধিকাৰ নাই, কিন্তু ইয়াত গোটেইখিনি টকাৰ ক্ষমতাত গোটেইখিনি মাটি কিনি পেলাই তাত দখল কৰি আছে। সেইকাৰণে আমি কিছু পৰিয়ালৰ পৰা বা কিছু গাঁৱৰ পৰা আমি এটা খবৰ পাইছোঁ যে তাত ডিফুত যিমানখিনি মানে বিজনেছমেন আছে, যিমানখিনি বেপাৰ বাণিজ্য কৰিছে, সেই ডাঙৰ ডাঙৰ বৃহৎ পৰিমাণৰ যিসকলে মানে বেপাৰ কৰিছে, তেওঁলোকে মানে টকাৰ ক্ষমতাত লৈ পেলাই বা টকাৰ ক্ষমতাত তেওঁলোকে চাৰ্কিল অফিচত বা পৰিষদৰ সদস্যসকলৰ লগত এটা আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং, এটা বুজাবুজি হৈ পেলাই য'ত নেকি পৰিষদৰ তাত মাটিখিনি ল'ব নোৱাৰে বা অনা অসমীয়া বা অনা কাৰ্বিসকলে ইয়াতে মাটি কিনাৰ অধিকাৰ নাই, তাৰ পাছতো মাটিখিনি লৈ আছে। সেইকাৰণে আমি কিছুমান আমি আপডেট পাইছোঁ বা খবৰ পাইছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙত বা অৰ্থাৎ ডিফুত, ডিফু মাজমজিয়াত ইয়াতো আমি ইয়াত দেখিছোঁ বা শুনিছোঁ, কাৰ্বি আংলঙত, ডিফুটো সেইটো এটা ঠাই য'ত নেকি বহিৰাগত মানুহ আহি পেলাই তাত মানে ডাঙৰ ডাঙৰ বিজনেছমেন বা ডাঙৰ ডাঙৰ দোকান বা সেই তেওঁলোকৰ সেই বেপাৰ বাণিজ্য কৰা তেওঁলোকে সেই টকাৰ ক্ষমতাত মানে মাটি কিনি লৈ আছে বা মাটি কিনি আছে। যিকেইজন কাৰ্বি জড়িত হৈ আছে বা যিকেইজন কৰ্তৃপক্ষই তাত জড়িত হৈছে, তেওঁলোককতো আমি আমাৰ ফালৰ পৰা এটা সমালোচনা বা আমাৰ ফালৰ পৰা এটা কথা বা এটা কিবাটো থাকিবই সেইটো। কিন্তু প্ৰথমত আমি ক'ব পাৰিছোঁ যে গোটেই ডিফুত যিমানখিনি বেপাৰ বাণিজ্য কৰা আমাৰ ফালৰ পৰা আমি এটা স্পষ্টকৈ আমি কথা মানে জনাব বিচাৰিছোঁ। কাৰণ ডিফু যদি আজি যদি তেনেকৈ যদি কোনোবা যদি বাহিৰৰ পৰা অহা যদি তেওঁলোকে টকাৰ ক্ষমতাত যদি গোটেইখিনি ডিফুৰ মাটি যদি লৈ লয়, গোটেইখিনি ডিফুত যদি ঠায়ে ঠাইত গোটেইখিনি ডিফুত যদি অনা অসমীয়া বা বহিৰাগত মানুহ যদি ইয়াত যদি গোটেইখিনি মাটি লৈ লয়, তেতিয়া ডিফু গোটেইখিনি ডিফু তেতিয়া আনৰ মাটিটোৱে হৈ যাব বা সেইটো কাৰ্বি ভূমি, অৰ্থাৎ কাৰ্বি ভূমিৰ সলনি আনৰ মানে ভূমিটো সেইটো আমি দেখা যাব। ইয়াকে সেইটো সেইকাৰণে যাতে হ'ব নালাগে। আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ যিটো সদস্যসকলে যে এইখিনি ক্ষেত্ৰত অকণমান তেওঁলোকে এটা সিদ্ধান্ত লয় আৰু যাতে যিমানখিনি বেপাৰ বাণিজ্য কৰা তেওঁলোককো টকাৰ ক্ষমতাটো নেদেখুৱাই তেওঁলোকে যাতে সেইখিনি ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে জানেই যে মাটি কিনিব নোৱাৰে, তেওঁলোকে জানেই যে মাটি কিনাৰ অধিকাৰ নাই, তাৰ পাছত তেওঁলোকে মাটি কিনি আছে, সেইটো মাটিখিনি যাতে তেওঁলোকে লোৱাটো বন্ধ কৰে। আৰু আমাৰ ফালৰ পৰা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদ অৰ্থাৎ যিমানখিনি চৰকাৰী কৰ্তৃপক্ষই যিমানখিনি আছে যাতে আমি যিমানখিনি ইছ্যু কৰা বা অলৰেডি দিয়া যিমানখিনি ম্যাদী পাটা আছে, সেই পাটাটো যাতে তেওঁলোকে কেঞ্চেল কৰে। কিন্তু আজিলৈকে এতিয়া কিছুমান আমি নথি পত্ৰবোৰ আমি পাইছোঁ, য'ত নেকি এটা স্পষ্টকৈ কিছুমান দেখিছোঁ। লাহে লাহে গোটেইখিনি ৰাইজৰ মাজত আমি এটা পাব্লিক ডমেইন অৰ্থাৎ ৰাইজৰ মাজত গোটেইখিনি আমি দেখুৱাম আৰু সেইখিনি যাতে স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদে এটা কঠোৰ সিদ্ধান্ত লয় আৰু যিমানখিনি বেপাৰ বাণিজ্য কৰে তেওঁলোকে মাত্ৰ ইয়াত যাতে বেপাৰ কৰিবহে আহক বা সেই মাত্ৰ বেপাৰ বাণিজ্য কৰাৰ কাৰণেই থাকক, যাতে কাৰ্বি ভূমিটো সেইটো দখল কৰি পেলাই, কাৰ্বি ভূমিটো সেইটো লৈ পেলাই যাতে বেলেগ এটা ভূমিটো বনাব চেষ্টা যাতে নকৰক, সেইটো লৈ পেলাই আমি আজি মাজমজিয়াত ঠায়ে ঠায়ে দোকানে দোকানে আমি গৈছোঁ। বৰ্তমানে ইয়াত গ্লাছ কৰ্ডানৰ সন্মুখত আছোঁ আমি, ইয়াতো আমি খবৰ পাইছোঁ তেওঁলোকৰ ঠায়ে ঠায়ে ডিফুত মানে মাটি থকা সেইখিনি আমি খবৰ পাইছোঁ। সেইকাৰণে তেওঁলোকক অকণমান কথা পাতিব আহিছোঁ, যাতে তেওঁলোকে ইমান বছৰ ধৰি কাৰ্বি আংলঙত আছে বা বেপাৰ বাণিজ্য কৰিছে, বেপাৰ তেওঁলোকে অবৈধভাৱে কৰিছে, সেইটো লৈ পেলাই আমি মানে কোৱাৰ মানে ক'ব নাযাওঁ, সেইটো আমি ক'ব নিবিচাৰোঁ। কিন্তু যাতে তেওঁলোকে মাত্ৰ বেপাৰহে যাতে কৰক, যাতে মাটিৰ ক্ষেত্ৰত যাতে টকাৰ ক্ষমতা তেওঁলোকে মাটিখিনি লৈ নলয়, সেইটো। আচ্ছা, এইফালে লগাই দিয়ক।